Oh, genial, ¿en serio creíste que la ibas a poner? ¿Creíste que me importa un mínimo tu felicidad? ¿Crees que no estoy dispuesto a arruinar toda mi reputación para hacerte infeliz? Pues, ¿qué crees? Si lo haría, no me importas tú, no me importa Mayuta, y no me importa Asamitaka, ni ningún personaje en la parte 2. Ustedes son mis juguetes, sobre todo tú. Yo me divierto cuando te hago sufrir. Yo te hago cada vez más pajero por placer. Y si te hice feliz, fue para que la muerte de Pochita te doliera más. Aparte no tuvo propósito, Denji. Solo fueron mis fetiches. Así que no sé. Dale respeto por Family o cualquier cosa que haya hecho mis asistentes.